hinhimtu manaan jedhu. Akkuma himuu deemuu seebar inni dila jibbaata godhu kana himumaa akkana akka qabsaa'u itti fakkaata. Hinhimtu jedhu. Yoo boksii barbaadde malee olin ka'inaa jedhe. Da'awaan godha jee magaalaa takka dhaqee gaafatu. Mu'azzin masgiida da'awaa godhuu masgiida kanatti hin dandeessuu naan jee mu'azzin akkanuma na laalee xiqqoo nama achi jiru ha inni guyyuu ijaan beekurraa an adda waan ta'eef namtichi kun abadan waa himuu deemuu loolu jee masgiida kanatti waa himuun dhoorkaadha asitti waan himin naan jee. Akkanaan jee bare mu'azzin dullacha jaarsa. Ni dhoorkanii jee dhoorkan naan jee. Marhaba jee tuma dhiisee jaarsa. Bulee ganda san oolee komitee masgiidaa namni sun du'e amma rabbi rahmata isaa godhu komitee masgiidaa eegee hunoo durataan komitee kana naan jaandu namti kisaan qabee dubbise dhagaye jeen masgiida hoggaan dhufu mu'azzin masgiidaa waa himuu masgiida kanatti dhoorgaadha naan jee ani immoo waa himurrallee maraanne maraataami nama fayyaa qabu nama waa himurratti maraateemi ammoo masgiida abalu wa'azii dhoorganii jiran je'ee gaddeebi'ee badalan himu waan kun dhoorgaan tun hangam takka jabduu gaafachuufin si barbaadee jeen ammallee akkan himu naa hayyamuu odoon ta'in dhugumaan dhoorgitanii jechuu si gaafachuu si dhufeen jeen. Yaa sheekha ramadaana keessa darasaan takka nu cinqitee masgiiduma keenyattuu waan himinaa jenneen jee jaarsi kun sanuma qabatee akkana jee malee akkamitti masgiidatti waa himuu dhoorginaa naan jee. Masigalee fatabayyanuu jira barbaabahi akkamit dhoorginaa je marhaba sa'a jaha wudu'adheetin zuurii masgida ol seenu san dura hogganan seenu wanni taa'u jira itti aanaa imaamaatu taa'u jira khalees hogga jaarsi mamnuu naanjuu san dhagee jireenyi assalaamu alaikum je walaikum salaam imaama je lakki anillee waa imaamallee mii je dhagee je anillee ganda keenyatti imaama ani immoo imaama du'a akka keetii kanaa miti jeendu rifate namtichi sun akkamii kana naan jette sheekha je ati imaama du'a je wanni ummanni kun uf dura si khaayef ummanni kun horii maallaqa sirra qaba biyya sirra beeka biyya meeqa deemee beeka aqlillee gariin namaa sirra jabaadha wanni mihraaba kanatti uf dura si godhaniif waa'ee diin beeytaa nu hoogganta jedhanii as si khaayanii hogga khalee jaarsi masgida kanatti waa himuun dhoorka juusan usteetuma mataa lafa keessee hoggateensu imaama du'a akkasitti si argine wallaahi gaa jaarsi xiqqoonnee godhate nalleen hin lolle rabbina baasee anillee na itti hujuma godha hujuma akka jirri juusan nu anuma isa haasawee xiqqoo ta'ee jaarsi sun fiigaa dhufe wudu'atee bishaan areedarra faca'u hogga dhufu anuma arge hinhimtu manaan jedhu akkuma himuu deemuu seebar inni dila jibbaata godhu kana himumaa akkana akka qabsaa'u itti fakkaata hinhimtu jedhu yoo boksii barbaadde malee olin ka'inaa jedhe jaarsa kana isa kanarra anaatu hawaasa san qaba hawaasa sun magaalaatii hawaasa godhu yoo dhaan amma lafaa ol ka'e jaarsa san gurra qabanii masgiida baasan anree akkasii hin barbaadu akka namni walibbu daawaa godhe jettee nama walibbuu sun daawaadha ganda tokko dhuftee masgiida nama wal lolchiiftee hogga deemtee ati daawa gootee jaamtamoo akkam gootee jaamta boksii yoo barbaadde malee olin kennaan jee amma xiqqoo na aarsee boksii adeero ani boksiin tun na bira laaftu jee akraarii jennee amma ol deemnee si qabsiifne je gaafa gadaa jarni nama qabu sanii beek amma akraarii jennee si qabsiifnaa je tunillee waa boksii irra jabduu miti jeen akraarii jettee na qabsiif tunillee boksii irra jabduu miti jeen namtichi alloleen sun imaamni dhiise ni hima jeeni bara imaamni kiyya amma jabaate du hay ni hima inni warra sanii mii jeen warra sanii mi kun nama nagaatii jeen ati warra kam firraa eeyda adeeroo kami warra ati firraa eeydu haya akki gootu himi waan nama wallolchiisuun himinii naan jedhe yaa adeero waan nama wallolchiisuun qaraani kitaaba nama amata 120 wallole walitti araarsen qara'e ama 120 hijaan jidduu jirtu dhiini jidduu jiru hasan walitti araarse kitaaba sanin qara'e malee kitaaba nama wallolchiisuun qaraani jedhe waan hin qara'in namni kami himaan jedhe haya marhaba zuuri ani gaa'og namni salaatu hime hoggaa hime booda wallahi sirri himte gaarii himte naan jee innumtu bareedaa min jee bareedaa jee masigale imaama du'aa kanarraan kaase imaamni du'aan waan itti gaafatamuun beeyin waa'een amantii masgida kanaa odu isa laalchiftu namni biroo tokko asiin wa'azii dhoorguu fi hayyamuun imaama du'aa jechuudha.